Shalom, selamat pagi Bapak Enang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Paima ijalo hita, rigapan siganu pari bata bani panurang sogoton, pasada hita hurta martongko mahita. Puji-pujian terima kasih ma isombah konur nami hubamu Tuhan. Bani bagal ni pangidopimu huban nami. Nadop menjagai daging pakon to dinami. Jana sogoton nadop mamuya nami ibagas na horas-horas. Mariti hatamu torangi hampura pikiran nami, ase domu hubani hatamu na ihorjahon sonai ege na iparhurhon hanami bagas Kristus Yesus Tuhan nami dalam rapakon tonggo namion. Amin. Bapenang nelongan ibagas Tuhan Yesus Kristus ijape na siyam marehan bani panorang sogot nyarion. Na boy sisihan nami marhiteho ni channel YouTube on. Tigapan sigano paribata bani panorang sogoton Kamis tanggal 10 Agustus tahun 2020 ay matar surat bani buku Rom bindu 8 ayat 15 na makatahon sonon. Ay seng ijalo nasyam tonduy jabolon ase mangulaki biar. Tapi tonduy anak do ijalo nasyam marhite indo hita mardilo aba ham bapa. Bapenang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Rado ongga hita manangar sasahalak na makatahon sonon. Nasyam na pasing-pasing inma ugareja ang guaw lape talup roh ugareja. Atap bani bahasa nalegan dihatahon use sonon. Au lape talup pangahapku gabi parhorjak kuria. Halani bahat ope hakuranganku. Janah nalegan ra use makatahon. Au songon na biar duaw manjalo horja bagkal nama pasing. Halaniay lang talup ope huahap manjalo horja bagkal nama pasing. Kita haganupan bapenang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Memang tongon sonai do kita anggo jujur hita, jana isadari hita, dosata ilobeni naibata. Tapi, anggo irimangi hita bro bagas ni, natulu nokanayay, gati jupa kita, ay alasan, ase lang makorjahon na madayar. Nah, jadi, maningon boy do hapini, ibedahon hita, panandayon dirita, ilobe-lobe ni bata, jana marhitehon ni panandayon diri ayma lambin roh turuh ni uhurta, jana marguguh mahita makorjahon nama dia. Lang justru sebalik ni, isa dari hita hahuranganta, isa dari hita hagalekonta, isa dari hita keterbatasanta, tapi lang ihorjahon hita na irasukon na bata. Ay maase, marhitihon na sonay ipasingat hubata, marhitihon ni hata ni na bata-bata, bani panorang sogoton. Ase ulang itanday hita dirita, lanjar gabi mabiyar hita, makorjahon na madiyar. Kan na madiyar duay, anggo roh hita uparmingguan. Anggo ijalo hita, orja bagal na mapasing. Anggo iberhita dirita gabe si pangidangi itonga-tongani kuryain. Halani ay bapenang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Isobut hubata bani panorang sogot naryo. Seng tonduy jabulon na ibere hubata ase mangulaki biar. Jadi memang anggo sahalak jabulon mabiyar do iya mandopa kontuan ni. Alani ay, haganupan horja na ihorjahon sa halak jabulon ay ibagas tekanan. Ibagas biar. Na ay na doma ibuat Tuhan Yesus humbata. Ipadaw Tuhan Yesus dodosata, isasap dodosata, ase ibuat uhur biar ay humbata. Jadi lang be gabi jabulon ni dosa hita. Halani sadoka jabulon ni dosa hita, lang tarbahin hita, makorjahon nama dia. Lang tarbahin hita kuma,
mandilon goran ni bata humbani uhur tang perbagasta. Jadi anggo halani biar do kita makorjakon nama dear, halani biar do kita manobut atau pemanggoran-goran ni Tuhan, haganupan ay seng marbuah, jana seng marulih ibagas dirita. Halani ay maningon do takas bata, bahasa sasitong ni secara hajol maun. Pori ni PHP ni siol bujur hita, tapi kalah do komitmen ta ay ibahen bagel ni dosata. Ay maase seng ton bijabulon na ibere Tuhan hubata. Ase ulang mangulaki biar hita, ase ulang lalap mabiar hita. Mabiar hita makorjaon na madear man, biar hita madito partupuan. Na perlu ay bahasa na ibere Tuhan hubata ay tondui anak. Jadi tondui anak, pori ni PHP ni iya, makorjakon na salah, ibotoh lepak ni, ibotoh salah ni, ipadear parlahoni. Nah, onma ase marhitikon ni hata ni bata-bata bani panorang sugoton. Mase maningon ibere ne bata hubata, tondui anak. Anak pakon jabulon, dom majelas, berbeda status ni on. Anggo jabulon, seng si panean, bani arta ni tuan ni. Tapi anggo anak, persimada do, bani arta ni bapa ni. Anggo jabulon, lang iboto sura-sura ni tuan ni. Na iboto ay makorjahon anak iparentahkon tuan ni hubani. Tapi anggo anak, anggo boy bahasa, si malungun ni sebutonta. Mata marsir dopan, uhur marsiarusan. Artini ay, porini pesasitong ni, ibagas parguluhan taon, boy sebutonta, sada pelang adong hita selaku anak ni nebata, na ongga mangida nebata. Tapi, adong do, bahasa si malungun na makatahon, lang ididah mata, idadap uhur. Artini ay sonay maanak dopak bapani. Porini PHP nilang izin bapani, anggo na madear, totap do na ihorjahon anak ay. Jadi lang jabulon, maningon itori-tori, ane horjahon ni, maningon iparentah, lang sonay, anggo bani anak. Anak totap do ibagas malas nihur, makorjahon horja na ipaondos bapani hubani, agepe lang itori bapani, agepe lang ipareksa bapani, halaniaha pos do uhur ni, aha na ipaondos bapani hubani, ayma na madear bani anak ay. Na sonay mahumanihita ibagas parguluhan ta si ganupari, selaku halak na porsaya. Porini PHP lang adong sada pihumbata na ongga mangida na bata secara parakulaon. Tapi anggo uhur tang perbagas taay, halani igoki tondui na pasing, igoki tondui anak, totu idadap ibotoh, jana ihapor saya hita do, aha nagabe harosug ni nebata, ibagas guluta, si horjahononta si ganu pari. Halani ay, totap mahita, manjolam politik, totap mahumanihita, ibagas malas nihur, totap mahumanihita, ibagas sapokkuton, laho makorjahon hata ni naibata. Ay marhite hata ni nebata do, iarusihita. Ahana adong ibagas uhur ni nebata. Ahana gabe sura-sura ni nebata, ibagas parguluhanta. Ase, pataridah kita matongtong, karakter anak na dong bata ay, ilobe-lobe ni nebata, sonay age, ilobe ni hasomanta jolma, marhitiho ni natutap, sir-sir hita tene, manggulu, domu, ubani, hata ni nebata, na ijalo hita, si ganupari, nagabe bohal ni partondo yonta. Amen martonggo mahita. Ajariham hanami tongtong bapa, ase ibagas karakter anak matongon hanami, laho makagulukon harosuh ni hurmu. Ase ibagas pambalusion, ibagas sasirsiron, ibagas malas niur mahomahanami, mandalani guluh nami si ganupari.
Dumu hubani pandiloon nami be. Atap ijape hanami. Jana ape tanggung jawab ne pehon ham huban nami. Malas mauhur nami makagulukon rosi makorjakon in. Dumu hubani nahi narusukon ni hurmu. Asibagas yang neronpe. Baiganupan horja nami. Ipondos hanami matongtong hubagas tanganmu. Asiham na mangajari. Rosi nama parugi hanami. Bagas Kristus Yesus Tuhan nami dalam merapakon tonggo nami yun. Amin. Oras bataganupan. Andohar sa ganjang niarion. Tondoy na pasing ma. Natotap mambubahi guluta. Ase. Boy tongon gulutaon. Gabi hasaksian. Na tongon-tongon dohita. Anak ni nebata. Na mangguluh. Ibagas harosuh. Apa hata ni naibata. Oras. Shalom.